Yeǧɛel Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala iferḍ-d lḥiǧ-agi, icerreɛ-it-id, iferḍ-it-id. Ẓid lḥaǧ, ma iwali yiwen mliḥ lḥeǧ-agi, ma yella yeɣra-t kan, wagi afik tura ma yella iruḥ ar dinna. Ma yeɣra-t kan ad ifhem kra n temsalin, kra n lasrar, kra n sser n lḥeǧ-agi. Tamezwarut, ma truḥeḍ ar umkan-agi, ur d-asen akk imdanen ar umkan-agi. Dinna ad ruḥen amzun ad ttruḥun ar Ṛebbi subḥanu, xaṭer wagi Bayt Allah, d axxam n Ṛebbi subḥanu. Acu ad ǧǧen? Ad ǧǧen, amek i d-nebda awal, ad ǧǧen tawacult-nsen. Ad ǧǧen cci-nsen. Izmer ad yili milliardaire, d imelyaren i yesɛa, ad ten-yeǧǧ. Ur yettawi ara yid-s. Ad isellem i kullec. Ad isellem kullci. Ad yeǧǧ arraw-is a lḥaǧ. Ad yeǧǧ llebsa-nni i yella yettlusu. Ad yeǧǧ rrwayeḥ-nni i yella ixeddem. Ad yeǧǧ ayen akkenni yella s wacu yettzuxxu. Ad yeǧǧ kullci a lḥaǧ. Idan, nezmer ad d-nini belli wagi iruḥ ar Ṛebbi sebḥanu. D laxert, laxert. Iruḥ ar laxert. Idan, lḥikma akk tameqqraḥat i d-qqaren inselmen, yeɛni imusnawen imeqqranen, qqaren-d: يذكرنا باليوم الآخر. D laxert i ɣ-d-ismektay lḥeǧǧ-agi. Xersum ass n Ɛarafa, lsan akk yiwen llebsa. Swaswa. Snat lfuḍat. Snat lfuḍat-agi ar imusnawen ttmektin-d belli truḥeḍ ar uẓekka, axaṭer-nni d lekfen, d acebḥan, d lekfen. Lekfen, lmeɛna-s ad k-d-ini yiwen tura, ukan ad temmteḍ, ad txedmeḍ akk lxir, ad tḥewṣeḍ ad tawiḍ laǧer, ad tedɛuḍ Rebbi, ad tẓalleḍ aṭas, yettmektay-d lɛebd ad immet. Lekfen kadalik, yettmektay-d lɛebd ur d-yettuɣal ara. Ɣef annect-agi, ma iweddeɛ yiwen axxam-nsen, iqqar-as: balak, ahal tara, ad d-uɣaleɣ neɣ ur d-ttuɣaleɣ ara. Idan yesmektay-d kadalik lɛebd, amzun atan ad immet, ad iruḥ kadalik Rebbi ad t-yesteqsi. Yesmektay-d a lḥaǧ kadalik ma yeddawar yiwen ad iruḥ sagi, iruḥ ad yettaweḍ yawm lqiyama. Ma yili medden di laxert, ma d-bedden akkenni, ad ugaden, yiwen axaṭer ixdem ayen n dir, yiwen yeffelṭa, yiwen iḍlem wayeḍ, kul yiwen ad yetterwal, wa ad yettruḥ ar wa, wa ad yettwali amek Rebbi sebḥanu ad s-isemmeḥ neɣ ur s-ittsemmaḥ ara. Donc, ṭṭawaf-agi i nxeddem, ma d-ndewwer bayn Ṣṣafa u Lmerwa, ad truḥeḍ ar Ɛarafa, mbeɛd ad d-tṣubbeḍ, ad truḥeḍ. Lɛulama wagi amzun mazal ur yeẓri ara yiwen hal huwa ad yekcem ar lǧennet, neɣ Rebbi ad iruḥ ad t-iḥaseb. Ɣef annect-agi tesmektay-d, c'est une, yeɛni d ass yiwen ad ixdem, ad ixemmem, ad ixemmem, ma yella yeḍlem ad d-yuɣal, ma yella ifelṭa ad d-yuɣal. Yeɛni wagi, ɣef annect-agi d-iqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, win iruḥen ar lḥeǧǧ ad d-yuɣal, rubbama ad d-naweḍ ar ɣur-s, ad d-yuɣal amzun ulac acu yexdem n seyyi'a. Axaṭer yefhem annect-agi. Am llufan amecṭuḥ. Neṣṣaḥ. Terniḍ-d awal, yawm Ɛarafa kadalika ma bedden dinna, ar lɛulama, ma bedden akk deg yiwen umkan, akkagi Rebbi sebḥanu yawm lqiyama ad ɣ-d-isbedd. Ad nili gar yawm lmeḥcer. Ad ɣ-d-iḥcer Rebbi, ad ɣ-d-isuffeɣ akk seg iẓekwan-nneɣ, si tmeqbrin, ad nbedd deg yiwen umkan kan. Amkan-nni akk, yeɛni taxelqit ad tbedd gar ifassen n Rebbi sebḥanu, i wakken Rebbi ad ten-iseqsi, u ad twaliḍ kan, ma ten-twaliḍ kan akkagi Ɛarafa refden akk ifassen-nsen, ad s-tiniḍ aql-aneɣ di lmeḥcer. Atan di laxert, Rebbi iḥcer-d akk imdanen, atan as-ḍalaben i Rebbi sebḥanu, i wakken ad sen-isemmeḥ di Ɛarafa, ɣef annect-agi afḍel dduɛa ay yilin dinna, ma tiliḍ sufella n wedrar-agi umi neqqar Ɛarafa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad nkemmel kan akka yiwet yiwet, ma newweḍ-d, Rinat,